Yel eskende sallanır selbi dalları. Selâm aleyküm, selâm aleyküm, aziz, sevimli bizim vatandaşlarımız! Vade etkenimiz kibi, bugün saat doquzda Vatan ile saba programması siziñ diqqatıñızğa avale etile ve bu studiyada dülberden dülber menim alıp barıcım Fadime Seytmamut. Ve Abdulla Acı Osman degen meslekdeşim bulunmaqta. Hayırlı sabalar olsun, qıymetli teleseyircilerimiz! Bugün bazar künü, demek ki, raatlıq künlerimizniñ ekinci künü ve bu eki saat devamında biz siz içün çalışacamız, qısmet olsa. Bugün, noyabrniñ 24 künü, nasıldır bu böyle bir kün, nasıl bayram bu künü qayd etile degen sual bizni meraqlandırdı ve, elbette, Ayatımızda eñ qıymetli olğan insanlardan biri, Rusiyede Analar künü qayd etile. Bu pek müim bayramdır, men belesem. Öylemi, Abdulla? Evet, evet, Fadime, pek yahşı şeylerni aytasıñ, devam et. Ve neni aytmağa ister edim, qıymetli teleseyircilerimiz, bütün dünyada Analar künü mayısnıñ ekinci bazar künü qayd etilse de, bizim ülkemizde, devletimizde bugün Bu kün qayd etile. Men bilesem, biz tek bu kün degil de, amma er vaqıt öz analarımızğa diqqat ayırmaq kerekmiz. Amma bu künlerniñ varlığı da ğayet güzeldir. Bu, onıñ da böyle bir güzel maqsadı ve sebebi bar. Ve Fazime, dinimizde analarğa asıl da ayrı bir yer, Ebet. ayrı bir yerde turalar, emiyetli bir yerde. Neçün? Çünki Peyğamberimizniñ böyle bir hadisi bardır, Cennetniñ anahtarları analarnıñ ayaq tübündedir. İşte, ürmetli vatandaşlar, biz de analarımıznı ürmet etmek kerekmiz, sevmek kerekmiz ve, elbette, daima, daima olarğa, eger de biz uzaq olardan olsaq, olarğa telefon açıp, al-ahvalını soramağa ve daima aytmağa, Anam, men seni sevem sözlerini aytmağa. Şimdi keliñiz öz-özüñizge böyle bir cevap, yani sual beriñiz, ne vaqıt soñki sefer siz Öz anañızğa, Ana, men seni sevem, degen böyle ibare ayttıñız. Ve tez, tez soñ, eger yaqın vaqıtta olmasa da, telefonlarımıznı alayıq ve bu fırsatnı degerlendireyik. Amma ondan ğayrı, analarımız yanımızda olsa, o bizge böyle bir güzel fırsattır, onıñ yanına barıp, elini alıp, öpip ve bu güzel sözlerni kene de aytmağa. Evet, ürmetli dostlar, şimdi analarımıznıñ ellerini öpip, Yanaqlarını öpip, olarnı yanlarıñızına alıp, keliñiz, beraberlikte bu eki saat devamında yahşı bir şekilde keçireyik. Şimdi siziñ diqqatıñızğa muzıkal eser. Buyurıñız. Seyir etemiz. Başı dertten qurtulmuyor yüreğin Bu kaçıncı tokadı bize feleğin Zar tutmayı seçti maalesef Onlar biz dürüstçe oynadık Yemin ederim Güvendiğim çınarda Duvarda çürükmüş Allahım içimde Ne çoq şey birikmiş Ondan gelecek yarar da Zarardan beter Vicdanıyla qalsın Sayın çoq bilmiş Bizim de sınırımız Bir sabrımız var Çizgiyi geçene müsaademiz yoq Bizim de bir farqımız Sabrımız var Sınavı geçene bir tek sözümiz yoq Bizim de sınırımız Bir sabrımız var Çizgiyi geçene müsaademiz yoq Bizim de bir farqımız Sabrımız. müsaademiz yoq Bizim de bir farqımız, sabrımız bar Sınavı geçene bir tek sözümiz yoq Bizim de sıñırımız, bir sabrımız bar Çizgiyi geçene müsaademiz yoq Bizim de bir farqımız, sabrımız bar Sınavı geçene bir tek sözümiz yoq. Sınavı geçene bir tek sözümiz yoq Bizim de sıñırımız, bir sabrımız bar Çizgiyi geçene müsaademiz yoq Bizim de bir farqımız, sabrımız bar Sınavı geçene bir tek sözümiz yoq. İşte, ürmetli vatandaşlar, yahşı muzıkal eserni bizge bağışladılar ve vaat etkenimiz kibi, biz devam etemiz. Bazar künü, bazar künü avası yahşı, kederlenmege iç de imkân yoq, em de bilemiz ki, yarın bazarertesi künü, lâkin, dostlar, Yarın bazar ertesi künü. Ne qadar güzel, yañı iş afta! Endi dostlarıñıznı sağınğandırsıñız, belkim de meslekdeşleriñizni. İşte, az vaqıt qaldı, lâkin keliñiz, bu bazar künü yahşı bir şekilde ep beraberlikte keçireyik, öylemi, Fadime? Ebet, tışta da avası biraz suvuqça olsa da, evlerimizde daima sıcaq olsun. Bizim subetlerimiz, lezetli yemeklerimiz bu alemni daa güzelleştirsin. Men bellesem, pek güzel olur bu şekilde raatlıq künümiz keçse, ailelerimiz arasında keçse daa güzel ve ne qadar güzel olur edi analarımız ve bütün soy-soplarımız arasında keçse. Öylemi, Abdulla? Bunen beraber neni aytmaq ister edik? Eki saat devamında biz siz ile olacamız, onıñ içün siz biznen bizim meraqlı rubrikalarımıznı da seyir ete bilersiñiz ve ondan ğayrı tek seyir etmek degil de, amma mekânğa böyle bir. İştirak ete bilesiñiz, öylemi? Ebet. Bizim Abdulla endi bir qaç areketlerni ögrendi, onıñ içün Ernest ağa Bir qaç degil de, endi oyunlarnı ögrete bite yatırım. Aha, aha, endi bizde böyle bir. Men saña kösterdim nasıl men oynayım. Ebet, bütün alem endi kördi. Ayt, doğrusını ayt. Bir qaç areketten olacaq şey yoq, dostlar. Endi tolusınen qaytarmanı yahşı bir şekilde. Kelir vaqıt, e, Abdulla da endi Ernest ağalarnen bir rubrikada çıqışta bulunıp, bizge bir qaç areketlerni ögretir. Bu ne ya? Özü ögrenecek de, biz çette qalacaqmı? Öyle şey olmaz. Demek, ürmetli vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte Oyna, Qırım adlı rubrikanı seyir eteyik ve Ernest ağamızğa büyükten-büyük selâmlar olsun. Buyurıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Er kesge sabalar hayırlı olsun! Kene de bizim rubrikamız Oyna, Qırım! Keçken sefer, keçken derste biz siznen yañı areketni ögrendik, do-za-do. Keliñiz, bugün bu areketniñ çeşit türlü variantlarını ögreneyik. Siz kördiñiz, bizimki, bizim oyunımızda bu areketler qullanıldı. Keliñiz, sayğılı dostlar, tekrarlayıq, nasıl bu areket yapıla eñ başından. Bir, eki, üç, dört. Bir, eki, üç, artqa, ögge. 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 Endi ise bu areketniñ çeşit türlü variantlarını beraberlikte ögreneyik. Böyle şekilde nasıl biz şimdi oynadıq, ayağımızı artqa alamız, bu oyunlarımızda sıq-sıq rast kele, amma olar, bu areketniñ variantları da bar, keliñiz beraberlikte ögreneyik. Demek, şimdi biz birinci variantnı yaptıq, ayağımızı artqa alamız. Endi ise ayağımızı ögge qoymaq kerekmiz. Bu hata degil, bu, bu areketniñ bir variantı. Bir, eki, üç, dört. Bir, eki, üç, ögge. Endi birinci, ögge olğan ayağımıznı bütün, bütün ayaqqa tabanımızı qoyamız. Arttaki ayağımız, demek, barmaq ucunda tura. Yapamız beraberlikte. İ, bir, eki, üç, ögge. Bir, eki, üç, ögge. Bir, eki, üç, ögge. Bir, eki, üç, ögge. Saymaq aynı öyle de kerek, bir, eki, üç, bir, eki. Ne, ne deñişe? Bu areketniñ eñ soñu deñişe. Amma kenarğa areketler, nasıl aytqanım kibi, eki adım olmaq kerek, öyle de qala. Amma bu areketniñ soñu deñişe, başqa nasıl isteseñiz, öyle variantlarnı qullana bilesiñiz. Şimdi ise artqa yapamız. Bir, eki, üç, artqa, ögge, bir, eki, üç. Endi ögge yapamız. Bir, eki, üç, ögge, artqa, bir, eki, üç, ögge, artqa. Endi daa bir variantı, ayaqlarımızı toplamaq kerekmiz. Başı bu areketniñ tamam aynı, o da öyle, amma soñu başqaca yapacamız. Toplacamız ayaqlarımızı, kösteremiz. Bir, eki, üç, endi qapatamız ayağımıznı ve eki ayağımız tepege bizim, bizi kötere. Bedenimiz, başımız bütün uzanamız tepege. Toplaymız ayaqlarımıznı, eki ayağımız bir olmaq kerek. Toplaymız, qapatamız, bir ayağımız başqa ayağımızı qapata ve eki ayağımız barmaq ucunda turmaq kerek. Tek turamız, qatı turamız, yel üfürse de bir yana ketmeymiz. Daa bir kere bu do-do-do areketiniñ daa bir variantı. Bir, eki, üç, dört. Bir, eki, üç, bir, eki. Bir, eki, üç, bir, teneffüs. Bir, eki, üç, bir. Bir, eki, üç. Qızlarda do-do-do areketinde pek az areketler, mana böyle nasıl şekilde biz şimdi kösterdik. Amma oğlan balalar çoqusı ayaqlarınen çalışa, onıñ içün bu arekette oğlanlarda bazı birden areketler qoşula, onıñ içün soñ sert, böyle küçlü areketler olsun dep, mümkün olsa, şimdi biz siznen beraberlikte Ayder bizge kösterecek. Bir, eki, üç, dört. Bir, eki, üç, taban. Bir, eki, üç, bir, eki. Bir, eki, üç, bir, eki. Bir, eki, üç, bir, eki. Daa bir variantı bar, barmaq ucunda turmaq mümkün. Bu, tabannen uramız, tak, ayaq, ayağımız doğru yapmaq kerekmiz. Ve variant, barmaq ucunda turmaq mümkün. Bu, çoq variantlar, onı da çoq-çoq rubrikalarda mümkün siznen açıq, açıqlatmağa. Amma men belesem, bu areketlerni ögreniñiz, soñ kelecekte daa da qıyın-qıyın areketlerni sizlernen beraberlikte ögrenecemiz, sayğılı dostlar. İşte, ürmetli vatandaşlar, Oyna Qırım rubrikasını ep beraberlikte seyir ettik. Ernes ağamızğa çoqtan-çoq teşekkürlerni bildiremiz. Kerçekten de yahşı ve faydalı bir levha, rubrika. Neçün? Çünki bizim yaşlarımızda böyle bir fırsat, imkân bar, bizim milliy oyunlarımıznı, oyunlarımıznıñ areketlerini ögrenmege ve, qısmet etse, bütün çeşit türlü merasimlerde yahşı bir şekilde qartallar kibi erkeklere Oyunlarnı oynay bileler ve iç bir kimseden utanmazlar, çünki olar endi qırımtatar oyunlarını yahşı bir şekilde, mükemmel bir şekilde oynaycaqlar. Ebet, men bellesem, biz endi bu fırsatnı qaçırmarıq. Bu pek güzel böyle bir adet oldı bizim telekanalımızda ve biz buna pek quvanamız. Ve neni aytmağa isteyim, siz kördiñizmi, ürmetli teleseyircilerimiz, bizim Ernest ağamız ne qadar tendürist olğanına, Saba olğanına baqmadan biz biraz yuqusalmız, amma Ernest ağa o qadar bize özüniñ öyle bir parlaq ve faal energetikasını darqattı ki, biz endi böyle bir az biraz uyandıq daa ziyade, men bellesem. Abdullanıñ da sesi endi ğayet güzelleşe, men bellesem, endi ket-kete yaqın olacaq. Men çoq laf etmege endi başlayım, öylemi, Fadime, sen bunı aytacaq ediñ. Ebet, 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 yaqın-yaqın men böyle bir çetten alayım deyim da, Abdulla belki añlar. Endi añladım. Lâkin, lâkin, Fadime, bizim studiyamızda musafir. Kel onı taqdim Demek, eteyik. keliñiz taqdim eteyik, ürmetli vatandaşlar. Demek, bugün bizim studiyamızda İrade cemiyetiniñ reisi Ümer İpçiniñ oğlu Yaqub ağa İpçi studiyamızğa teşrif buyurdı. Selâm aleyküm, Yaqub ağa. Aleyküm selâm. Hoş Keyfiñiz nasıl? keldiñiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Sayğılı cemaat, sayğılı Şu alıp barıcılar, ebet, men mına bile apansızdan sizlerden teklif aldım, çoq azırlanmağa azırlanmadım, lâkin menim ömürim endi meni azırlağandır bile çıqışlarğa. Ebet. Birinciden, mına menim qolumda Ümer İpçiniñ cıyıntığı 72 ekinci sene Taşkentte basılğan. Mından men mına eki-üç levha oquycam. Çünki mında yazılğanı o menim sözlerim degil, Yusuf Bulatnıñ sözleri. Mına bunı tertip etken insan. Ümer İpçi aqqında. E. Ümer İpçi er vaqıt yerine köre edebiy ve halq tilinden faydalanğanda köz ögüne canlı obrazlar doğurtmağa, eserdeki ğayeni oquyıcığa alıp barmağa, ikâyesiniñ soñuna qadar oquyıcınıñ diqqatını celp etmege alıştıra, meseleniñ çezişiline meraqlandırmağa bilgen büyük bir Yaşım seksenden keçti, onıñ içün közlügim qaldı urbamda da, bağışlarsız meni. Sovet deviri tatar edebiyatınıñ aqsaqalı olğan Ümer ağa edebiyatımızğa yañı devir dramaturgiyasınıñ birinci eserlerini yarattı, 18 pyesa. Birinci olaraq stsenariy yazdı film içün Alim. Birinci olaraq tatar oquyıcılarını ana tilimizge tercime etken klassik eserlerinen tanıştırdı, Şekspir, Gamlet, Gogol, Ölü tiri canlar, Tolstoy, Kazakiler, Serafimoviç, Demir taşqını ve saire. Umumen alğanımızda ondan original ve tercime olaraq 200 matbaa tabağı köleminde bediy asabalıq qaldırıldı. Ümer İpçi rus ve cian klassik edebiyatını yahşı bilgen ve zemane sovet edebiyatınen yaqınca tanış ettirgen bir yazıcı edi. Onıñ icadına Abdulla Toqay ve Halimcan İbraimov ve hususan Maksim Gorkiyniñ eserlerini büyük tesiri oldı. Edipniñ özü bu vaqıt bu aqta şöyle dep yazğan edi, Maksim Gorkiyniñ eserlerini tercime etken ve redaktsiyalarğanım menim yazıcılıq ameliyetimde ayrıca bir yer tuta. Men öyle bir istek ve sevginen daa iç kimseniñ eserini tercime etkenim yoq desem de yañılmam. Onıñ Ana, Artömovlarnıñ, Artamonovlarnıñ işi ve Klim Samginniñ ayatı kibi eserlerini oqudım, Çelkaş kibi bir sıra eserlerini tercime ettim, menim içün mektep oldı. Men Gorkiyniñ çoq şey ondan çoq şey ögrenip ve ögrenecem. 35 senesi sovet cemaatçılığı yazıcınıñ 20 yıllıq edebiy faaliyetini tantana sürette qayd etti. Kene şu yılı onıñ bir tomluq saylama eserlerini bastırıp çıqıttı. Men redaktor sıfatında avtornen birlikte yubiley işler neşiriniñ azırlamasında iştirak ettim. Elbette, balaban kitapnı daa da büyüklemek mümkün edi, lâkin öz eserlerine büyük bir talapkârınen yanaşqan edip, olardan bir çoqusını daa da işlemek içün qaldırğan edi. Yusuf Bolat. Pek güzel. Maşallah, yahşı satırlar. Ebet, bizim edibimizge bağışlanğan ğayet güzel. Men Ümer İpçiniñ oğlu olaraq, men babamnı bir kere körgenim yoq, babamnı sesini eşitmedim, babamnı tatlı ikâyelerini diñlemedim, onıñ yırlağan yırlarını olarğa berilmedim, çünki babamnı apske alğanda, vrag naroda dep, siz bilesiz, cemaatımız o yılları pek çoq adamlarnı Coydı. Coydı. Yetim qaldı desek de mümkün, çünki eñ bilgili insanlarnı epsini yoq Qapata ediler, e. Ğayıp ettiler. Onıñ içün, ebet, men qırımtatar oğlançığı olaraq milletimiznen beraber o yaqlarnı kezip keldim. 44-nci sene men endi altı yaşta edim. Anda bizler özbek tilini de ögrenip keldik, tacik tilini ögrendik. Onıñ içün bir-eki zenginlikler qaytarıp keldik evimizge. Boş qaytmadıq. Ebet de, bizler bugün kene de mına şu yolnen kitemiz, amma soñki vaqıtlarda halqımıznıñ medeniyeti, edebiyatı, halqımıznıñ urf-adetleri yavaş-yavaş, biz duymaymız onı, lâkin coyula. Nasıl etip qorçalamaq? Mına İrade cemiyetiniñ esas vazifesi. Ümer İpçi türmeden gizli bir mektüp çıqardı. Bayramova Leman degen adam on yıllıq müddetini keçirip, onı türmeden azat ettiler. Şu insan onıñ bir mektübini alıp çıqtı. O mektüp milletimizge bağışlanğan mektüp. Anda böyle sözler bar, Biz öz halqımıznıñ ayırılmaz, parçalanmaz keseçiklerimiz. Mına bu, esasen, mına şu sözler çoq şeyni ayta. Nasıl vaziyette olsaq da, bizler er vaqıt bu, mına, Dedelerimizniñ, babalarımıznıñ sesini eşitmek kerekmiz. Biz öz halqımıznıñ ayırılmaz, parçalanmaz keseçiklerimiz. Oyunda, toyda, qıyın vaziyette, yuquda biz bu meseleni er vaqıt yüregimizde tup, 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 biz öz halqımıznıñ Ayırılmaz, parçalanmaz keseçiklerimiz, mına çağıra qanımız, yüregimiz. Men qırımtatar adamnen körüşkenimde, sanki dersin öz ağamnen ya qardaşımnen körüşken kibi olam. Evet, pek güzel duyğudır. Yaqub ağa, bilemiz ki, şimdi qırımtatar teatr, teatrge ad berilecek ve anda namzetler arasında Ömer İpçiniñ adı da bar. Bu aqta, mümkün olsa, bir qaç söz. Ebet, belki de o menim babam olğanı içünmi, yoq, ziyadesi, o mına bile milletimizde eñ töpede halqımıznıñ edebiyatınıñ esasçılarınen bir sırada turğan insan. Men ğururlanam o adamlarnen, tek babamnen degil. Lâkin, baqıñız, anda üç namzet kösterilgen. Evet. Hayri Emirzade birinci, ekincisi İlyas Bahşiş, üçüncisi Ümer İpçi. Men bilmeyim, olar nege baqıp mına bile tizdiler bu adlarnı. Elifbege, elifbağa baqsañ, kelişmey. Hayri, Hayri o yaqta. Evet. Ümer ondan ögüne. Ayda, Bahşiş olsun ekinci arif. Al elifbanı, ekinci arifi. Mına bile tizgenler işte. Ümer İpçi Yaltada teşkil etken edi bir aveskârlar tögeregi, teatr. Lâkin o milliy ya da bile bir devlet, öyle şey yoq. Ana, adam topladı aveskârlarnı, olar teatr tizdiler anda. Şu teatrde mına bu yigitçik oynay edi, Hayri Emir-zade. Yaş, körümli, dilber, sanki quş kibi uçıp cüre sahnada. Ebet, Ümer İpçini Aqmeçitke büyük vazife tayinlep Aqmeçitke yollağanda, o, özünen beraber aldı şu artistni. Em de yañlışmadı, çünki kinostsenariy yazğanda onıñ romanı bar edi endi, Alim. Bir pyesası da bar edi, Alim pyesası. Onıñ içün kino stsenariyasını yazmağa oña teklif ettiler de, em de, dediler, artistlerni özüñiz saylap alacaqsız. Ebet, birinci, eñ baş rolge Hayrini aldı. Eger siz Hayrini körseñiz, inanmazsız bu onıñ dülberligine. Onı dersiz, ressamlar. mına böyle güzelleştirdi. Mına böyle, eger kösterecek olsa. Ana şu yigit oynadı, film çıqtı, er kes quvana onı körgende, defalarca, defalarca adamlarımız barıp baqalar onı, atta şu yılları, 26-ncı yılı senesi edi bu. Endi bir qaç ay keçer-keçmez film darqaldı da başqa respublikalarğa. Başladılar onı er kes özüne davet etmege, çağırmağa, o, bile artist bizim teatrimizde işlese. Bakuğa ketti o adam. Eki yıl çalıştı anda, devlet teatrimizde, ketti Bakuğa. Başqa qaytmadı andan. Musafirlikke de kelmedi Qırımğa. Anda da qartayıp, anda da qaldı. Şu adamnı, bilmeyim, endi sağınıpmı, onı adını bermege teatrimizge, sağınğanımızdan, ya da bir filmde oynağan edi o. O filmge de onı ketirgen adam bar. Şunı teşkilâtçısı, onı teşkil etken adam bar. Bizim teatrimizni birinci taşlarını, birinci qalıplarını qoyğan, ebet, men Ümer İpçi olaraq aytmayım onı, bilgenimni aytam, şu adam edi. Oña, oña tayinlediler, oña işandılar, bu adam bu işni becerecek dep. Onıñ yanında, ebet, halqımıznıñ Bilgili adamları, yuristler, dramaturglar, aytacağım, Ümer İpçi dramaturg olaraq, o bayağı isse qoştı bizim dramaturgiyamızğa. Mına 17 pyes yazğan, men bilgenime köre, yigirmige yaqın. Yusuf Bolat. Pyesalarından eñ sevimli pyesañız nasıl? Bilesizmi, men olarnı körgenim yoq, oqudım, amma öz vaqtında bizim Mamut nege, Mamut Nedim adlı bir neme bar edi, kerçli mamüs, mabüs dediler onı, ana o bile qıymet kesti. Bu pyes, dedi, bizim dramaturgiyamıznıñ solmaycaq çeçegi. Ana anda, mına bu muşavereler arasında, mına bu anda-mında oyunlar, ha-ha-hi-hi, yengil alıp barğan qadın-qızlar, olarğa işanıp berilgen yigitler, aldanalar episi. Bizim temiz-temiz yaşayışımızğa ana o faişeler kelip, qoşulıp, bizlerni, adamlarımıznı bozmağa tırışalar, em de oğratalar olarnı büyük bir olmağan hastalıqlarğa, şeylerge. Faişe pyesasını men pek begenem. Biz, biz onı körgende em mına bile şaşasıñ, em kimerde utanasıñ anda olğan levhalarnı körgende. Lâkin umumiy biz öz halqımıznıñ kelecegini, onıñ temiz yaşayışını saqlamaq kerekmiz. Ana şu maqsatnen yazılğan pyesadır dep sayam men. Yaqub ağa, yazıq ki, vaqtımız soñuna yetmekte. Şay. Bizim yaşlarımızğa nasıl bir ricañız olacaq? Yani Ümer İpçiniñ oğlu adından. Ve İrade teşkilâtıñız adından. Mına, İrade teşkilâtı adından, ebet, men anda endi, qısmet etse, bir 23 yıl çalışam, lâkin cemiyetimiz tesis olğanı, mına, bu seneniñ on yedi, 27-nci dekabr künü 20 yıllığı tola. Yaşlarımız. Qorqam aytmağa. Yaşlarımız tilimizni coyalar, adetlerimizni de onen beraber coylalar. Çoq şiirler oqudıq, belli-belli insanlarnıñ til aqqında manalarını, aytqanlarını oqudıq. Til, halqımıznıñ canı, qanı, eñ qıymetli til. Til coysaq, bitti, bizim millet olaraq. Ebet, yer yüzünde yoq olur. Men, ebet, şimdi ketirer edim bir qaç nümüneler. Eger meni azrailler ayırsalar senden, Qırım. Bu dünyada faqat seni, yañlız seni qıdırırım. Mına bu sözler tilimizni tap anda alıp baracaq olamız, eger imkânı olsa. Maşallah, çoq sağ oluñız, Yaqub ağa. Yaşlarımıznı, olardan ana tilimizge laf etseler, ebet, bizler de, mına men endi seksenge keldim, torunlarım ana tilini yahşı bile. Vazifeñizni becerdiñiz demek. Becerdim. E, maşallah, Alla razı olsun. Yaqub ağa, çoq sağ oluñız bizim studiyamızğa teşrif buyurğanıñız içün. Kerçekten de sizler, sizlerle beraberlikte subetleşmege bizim içün bu büyük bir şeref ve ğururdır. Biz ğururlanamız, bizim studiyamızda Ümer İpçiniñ oğlu, yani siz yahşı bir şekilde subetleşkenimiz içün. Alla Teala sizge qaviy sağlıq, uzun ömür bersin ve öz işiñizni daima devam etiñiz, yani babañıznıñ işiñizni yapmağa daima Devam etiñiz. Eki söz qoşayım. Evet, buyurıñız. Sağ oluñız. Mına Ümer İpçiğini adını teatrge bermek, eger biz yañlışsaq, kelecegimizde onı deñiştirmek qıyın olacaq. Evet. Soñ, ne deyler, mına bu şeyni yaqın amma Öpüp, tişlep olamazsıñ. Ana öyle. Küçük bir nasiat. Pek ikmetli Çoq nasiat. sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Yaqub ağa. Kelgeniñiz içün. Allah Teala sizden razı olsun. Men de memnünim. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Sıradan qaldırmağansız. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Qıymetli teleseyircilerimiz, biz ise yayınımıznı devam etemiz ve neni aytmağa ister edik? Bugün, bu afta devamında da pek böyle bir hayırlı haberler keçti ve men onı aytmağa ister edim, Kezlevde, meselâ olaraq, ibadet odası açıldı. Bu da böyle bir dinimizni yaymağa yardım etken daa bir yapılğan adım. Ne o, ne o demek ki, bu bizde camiden ğayrı daa bir ibadethanemiz olacaq. Onıñ, o ğayet güzel abadanlaştırdı, video közetüv sisteması da bar, ğayet güzel qorçalandı ve bu dinimizni kütmege daa güzel bir adımdır. Öylemi, Abdulla? Ebet, maşallah, Fadime, yahşı bir şey. Lâkin keliñiz, şimdi yahşı bir levhanı seyir eteyik, soñra bu aqta azçıq soñ tarif eteyik. Buyurıñız. Dep keldim, Raim Gafarov. Qırımda, Vetanda güzel yaz aqşamı, Balalar çalışa, yasala evniñ damı. Sessizlikni boza er davuş, er vuruş, Başımıznıñ yazısı, qıyın qoruluş. Evni qurğan, Qırım tatarıdır, belli. Yavaş-yavaş qura, qaç vaqıttan berli. Aştan, urbadan kesip cıya aqçalarnı, Çalıştıra apayını, kiçkene ballarnı. Kim yanından keçse, bu adamğa soray, Bezmediñmi endi qıynalmağa, aqay? Sıfırdan başlamaq qolaymı bellediñ? Er şeyni taşlap mında sen ne içün keldiñ? Alnından terini silip cevap bere, Dostlar, qomşular, aytım sizge qaç kere, Men bu topraqqa Vatan, Qırım dep keldim. Ümidim, quvançım, yüregim dep keldim. Sizlerni körip tanışayım dep keldim. Dostça qucaqlap yaşayım dep keldim. Evniñ damını mıhlayım dep keldim. Camiler, mektepler qurayım dep keldim. Baharda çiçekler saçayım dep keldim. Bala bağçalarnı açayım dep keldim. Muhtaçqa uzanğan qol olayım dep keldim. Quvançqa barğan yol olayım dep keldim. Tınçlıqnı, barışnı saqlayım dep keldim. Bu qara topraqnı alayım dep keldim. Meyva bağçalarnı östüreyim dep keldim. Bu Qara deñizni köreyim dep keldim. Şanlı tarihımnı bileyim dep keldim. Ulu Han sarayğa kireyim dep keldim. Yaşansın mında güzel dinim dep keldim. Yaşasın qırımtatar tilim dep keldim. Ezan eşitilsin er yaqta dep keldim. Tamırlarımız bu topraqta dep keldim. Ecdatqa borcumu töleyim dep keldim. Qırımda yaşayıp öleyim dep keldim. Vatandan uzaqta utanmayım dedim. Eñ yahşısı Vatanda yaşayım dedim. Ev qurup, balalarnen quvanayım dedim. Bu Qırım menim bahtım, anayım dedim. Vatansız bu ümit gemilerim batar, Qırımsız közlerden közyaşlarım aqar. Qayda olsam olayım, o meni tartar, Qırımsız yaşalmaz iç bir qırımtatar. Qırımsız yaşalmaz iç bir qırımtatar, dep ayta bizge Raim oca Gafarov. Kerçekten de yahşı ve manalı satırlar, yahşı şiirni Raim oca bizge diñlemege böyle fırsat bere. Alla Taalâ Raim ocanen razı olsun. Ebet, men de qoşulam, vatanperver, milletsever ve Qırımğa olğan sevgisini böyle şiirnen vastasınen aks ete. Biz de pek quvanamız ve neni aytmağa ister edik, eger böyle bir satırlarımız daa çoq olsa, bu demek ola ki, bizim kelecegimiz bu satırlar kibi daima ilerileycek ve Qırım yarımadamızda tek ana tili yañğıraycaq. Elbette, Fazime, ve bilesiñmi, asılda bu böyle bir fırsattır, bizim şiirlerimiz ana tilimizde ne qadar çoq yazılsa, o qadar çoq bizim yaşlarımızda belkim de meraq doğar ve bizim yaşlarımız da endi ana tilinde şiirlerni yazmağa başlaycaqlar, çünki şimdi ana tilimizde, yani qırımtatar tilinde yazılğan şiirler, yaşlarnen yazılğan şiirler pek azdır. Ne içün, men bilmeyim, lâkin belkim de bu şimdi böyle mod bir şey degildir. Lâkin bunı biz canlandırmaq kerekmiz. Bizim şairlerimiz ep artsın, ep ziyadeleşsin ve böyle Ümer ağa İpçi kibi şairler daa çoqlaşsın bizim ana Vatanımızda. Ebet, ve teatrlerniñ adlarını da taşısınlar mıtlaqa. Şiirler yazdıñmı iç, Abdulla? Men yoq, yazmadım. Şiirlerni men yazıp olamayım, yazıq ki. Lâkin belkim de buna istidat kerek, yani er şey Allahtan berile. Maña ise bu. Kelir vaqıt. Belkim de, belkim de bir 50 yaşına eger de kelsem, belkim yazmağa başlarım. Lâkin şimdi. Kün kelir, Yusuf Abdulla uyanır, qalemni alır ve başlar yazmağa. İnşallah, Alla bile bunı. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz ep beraberlikte Qaynana saba ile. Qaynana ile saba rubrikamıznı seyirteyik, ebet, sabadan. Keliñiz ep beraberlikte bu sabalıqnı, yani qaynana bizge bugün nasıl yemekni pişirecek, aceba? Keliñiz bileyik, buyurıñız. Sabalar hayır, güzelçiklerim! Sizlernen kene menim, Bedenşerpe Mızmız Zade. Menim fikirimce, balaçıqlar bu evniñ yaraşığıdır. Tap rametli bitam ayta edi, Balalı ev bazar, balasız ev mezar. Tünevin menim qızım keldi. O, Kezlevde yaşay, balaçıqlarnen beraber. Onı o qadar sevem, o qadar olarnı sağınam. Elbette, kelgen soñ ara-sıra olarnı erketlemege de tırışam. Menim çipçekçiklerim bugünki aşımıznı pek seveler. Onıñ içün retseptini diqqatnen diñleñiz. Bugün biz yımırtalı ötmekni yapacamız. Buña bizge ne kerek? Elbette, ötmek, yımırta, yağ, tekaran sütçik olsun ve, elbette, tuz. Balalarım yeşillikni çoq sevmeyler. Onıñ içün men olarğa bir böyle aynecilik yapam. İçine doğrap, ifaq-ifaq etip doğrap, aşattıram da. Çünki vitamin da kerek. Mına, misal içün, mağdanoz, bu pek faydalı bir ot. Lafnı qısqası, işimizni başlayıq. Alamız üç-dört tane yımırta, elbette, kene de madenimizge köre. Böyle bir savutqa olarnı qıramız. Ve çatalnen yahşı ettirip olarnı qarıştıramız. Birden tuz sepeyik, amma çoq tuzlu olmasın. Balalarnı balalıqtan tuzğa o qadar alıştırmaq kerekmey. Tekaran sütçik qoyayıq. Ve yahşı ettirip onı qarıştıramız. Ve aytqanım kibi, mına bu yeşilliklerni İnce etip keseyik de, doğrayıq. Çünki buña alıştırmaq kerek. Mına men oğlum da balalıqtan pek öyle yeşillik sevmey edi. Amma men oña yavaş-yavaş ögrettim. Şimdi yeşilliksiz bir şey aşamay. O künü torunım keldi yanıma ve ne dedi bilesiñizmi? Baba, badine. Men dedim, ne dediñ? Baba, badine dedi. Şaştım, tap elimden ayfonım tüşti. Balam, bu nasıl baba? Bu nasıl baba? Olmaz, evde tek bir tilni yeridir. Bunı özüñiziñkilerge de hatırlatsañız. Çoq da olmasın, az da olmasın bu yağnı. Men deyim, torunlarım aytam, bala bağçasından evel rus tilinde zdrasti sözüni bilmey ediler. Bülbuller kibi ana tilimizde çivildeşip laf ete ediler. Şimdi ise ne oldı ya? Öyle şey olmaz. Aydı, işimizni devam eteyik de, bunı içine qoşamız ve yahşı ettirip qarıştıramız. Birden duymasınlar. Soñ ötmeçiklernen birer-birer batırıp, tavağa qoyamız. Bu aş tez ola, em de olarnı sevmegen bala men daa körmedim. Doğrusını aytsam. Ana işte, güzel etip olarnı qızartayıq. Pek qararmasın saqın. Bazı yerlerde onıñ içine tuz degil de şeker sepeler. Soñ tatlı ola. Amma biz tuzlu soyundan sevemiz. Ana yeşillikni de qoydıq. Onıñ içün bizimkisi tuzlu. Em de balalıqtan tatlı şeyge çoq ögretmeyik dep, tişler bozulır, soñ da çeşit zararlar ola dey. Şimdi öyle deyler, neçünden şekerden çoq zarar ola dep. Endi biz oña çoq qoşmaymız şekerni. Aytacağım, bazı ana-balalar ne eken qorqalar? Balam tek qırımtatar tilini bilse, mektepte oqup olamazlar. Hıyar turşusı! Ana, bizim vaqtımıznı menim babam evde bir rus sözüni eşitse, bizge o qadar da yağlı bir zaparta aşata edi. Amma mektepte er kezden yahşı oquğan qız kim edi, bilesiñizmi, a? Doğru. Beden şerpemizmi, zade? Özümiz de em qırımtatarca, em rusça, em özbekçe, nemse tili de mektepte bar edi. Soqaqlardan da em tacik, em qazan tatar, atta koreys tilini ezberledik. Bular ise ne olğan eken, eki tilden qorqalar. Ay, zavallılar! Bir paça daa yağ qoşsaq, amma çoq olmasın. Menim rametli bitam ayta edi, Azı qarar, çoqu zarar, öyle dey edi. Onıñ içün tekaran da qoyayıq. Bir, eki. Üç. Balaçıqlarğa ana tilimizni ögretmege qorqqan ana-babalarğa bir tevsiyem bar. Balaçıqlarğa qırımtatar sınıflarğa bermeseñ, qırımtatar derslerine yollamasañ, evde rus tilinde şu sabiylernen laf etseñ, toqtama, devam et. Oña rus adını ber, Dilâverçik edimi? Dimoçka olsun, Alimeçik edimi? Alönka olsun. Özüñ de selâm aleyküm dep aytma saqın, zdrasti, o da saña yeter. Qırımlıqtan vazgeçseñ, tolusınen vazgeç, utanma! Ana, bizim sabalığımız azır. Bizim vatanperver ve cesür seyircilerimizge sabalar hayır! Sofralarıñızğa bizim aşımız kibi bol bereket ve aileleriñizge baht ve seadetni tillemek isteyim. Yımırtalı ötmegimiz azır, siznen beraber şbeden şerpe mızmız zade edi. Sabalar hayır! Qaynanamız ğayet güzel ve meraqlı şeyler ayttı, torunçıqlarına lezetli yemeklerni yaptı. Men bellesem, er bir evde de böyle bir müit üküm sürgendir. Torunçıqlar qartanalarınıñ etrafında dolanıp, böyle bir yemeklerni lezetini ala bildiler ve evniñ qoqusını artta bütün ev, evde yaşağan insanlar toplanıp, sofra ortasında toplandılar. Ve asıl da qaynana çoq yahşı şeylerni bizge ayttı. Qaynananıñ sözlerine biz daima diqqat ayırmaq kerekmiz ve amelge keçirmege kerekmiz, öylemi, Fadile? Ebet, çünki ğayet faydalı ve kerekli şeyler aytalar bizde em qaynanalar ve bütün bizim büyüklerimiz. Ne demek ki bu, Bizge daima büyüklerimizge ürmet olmaq kerek, qıymetli teleseyirciler. Büyükler aqqında laf etkende neni aytmaq ister edim, qıymetli teleseyircilerimiz? Afta devamında, belkim de, siz endi oquğandırsıñız ya da Millet telekanalından endi bilgendirsiñiz, Tahta Cami Maalesinde, Aqmescitniñ Andrusova degen böyle bir köyünde yüz yaşına yetken bizim vatandaşımız Gülşerfe Abdullayeva degen qartanamız yüz yıllığını qayd etti. Biz onı kene de can-yüreknen hayırlaymız, daa nice-nice yıllarnı qayd etmege oña tileymiz. Torunlarınıñ sayısı ep artsın ve daima böyle bir bahtlı olsun. Onıñ, bilesiñ, eñ böyle bir Eñ böyle bir büyük maqsadı edi, Qırımda yaşamaq ve o bu arzusına irişti, Abdulla. Men çünki bu levhanı seyir etken edim ve o yaşından belli edi ki, da, o Qırımdan eki kere ayırıldı ve eñ esası o oña qayttı. Bu bizim er birimizniñ boyun borcusı, bizim Vatanımızda yaşamağa ve ne güzel ki, bizge böyle bir güzel nümüne olaraq bizim Gülşerfe qartanamızdır. Ebet, Fadime, pek yahşı ayttın. Asıl da bizim yaşlarımız da böyle maqsadı olsa, Qırımda, ana toprağımızda yaşamağa, bu pek yahşı olur edi. Çünki şimdi biz köremiz, böyle bir tendentsiya peyda oldı, bizim yaşlarımız çetellerge barıp, anda qazanalar ve bazıları keleler, bazıları kelmeyler. Asıl da, keliñiz, ana toprağımızda yaşayıp, inkişaf eteyik ve daima, daima milletni kötereyik ve Qırımnı kötereyik, çünki bu bizim ana toprağımız. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz ep beraberlikte küçük kenceler ile, balaçıqlar ile multfilmni qırımtatar tilinde seyir eteyik. Soñra, qısmetse, bizim studiyamızda musafirler bulunmaqta. Buyurıñız. Buyurıñız. Er şey mına böyledir. Biz ketmege isterdik, gemige yetiştirmezdik, Eglengendik, kelgendik, ketkendik, buña kederlengendik. Yalıñız qaldıq, endi nasıl çıqacamız, mında qalacamız, nasıl olacamız? Amma biz er şeyden qolay-qolay keçtik, Ögümizden oğursızlıq keçti ketti. Yolumız pek uzun, tek ögge, O bizni ketirecek ğalerege. Yelkenlerni köteriñ! Bu gemi qarardan yavaş kete! Tezce, tezce! Eger yel olsaydı, soñ suv lıjalarınen kezmege yahşıca olur edi, amma bugün yel yoq! Vay, dostlar, furtuna yaqınlaşa! Baq, tavşan, eger saña yel kerek olsa, tezden o köterilir. Yelkenni tap töpege köteriñiz! Men küçlü yelni bekleyim! Ah, siziñce bu yelmi? Men ep bir yavaş qıbırdayım! A-a-a! Endi men qarardan tez uçam! Yelkenni tüşüriñiz! Suv lıjalarınen kezmege güzel! Elbette, tavşan, hususan böyle asılsañ. Vay, baqsañız, ada! Yelkenni köteriñiz, yalığa yaldacamız. Yelkenni kötermek, añladım, Mobi. Vay, unuttım, arqannı kestim de. Tez-tez uclarını baylamağa kerek. Qasevet etme, Pio, men baqarım. Kim bunı bayladı? Ay! Daa bir furtuna kele, Pio, yap bir şeyler! Aha! Eh, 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 eh! Yardım etkeniñ içün sağ ol! Bir şey degil. Bağıñız, bu izler balaban! Mobi, qaysı ayvan böyle izler qaldıra? Hım, şimdi baqarıq. Taptım, bu yapon makaka. Eger bu yapon makaka olsa, demek biz Yaponiyağa yaqınmız. Yaqın degilmiz, endi Yaponiyadamız. Eger şaşmalamaq içün priz berse ediler, sen onı asıl almaz ediñ. Ya, ne içün? Çünki sen episinden sersemsiñ. Episinden sersemsiñ, yahşı şaqa! Ha-ha-ha-ha-ha-ha! Nedir bu? Men maskamnı qayda qaldırdım? Eger yañlışmasam, Pio, bu teatr maskası. Onı kiyip rollerni oynaylar. Ya men ayttım da, biz Yaponiyağa yaqınlaştıq! Yaponiyadamız! Bağışlañız, ürmetli musafirler, siznen qonuşmağa mümkünmi? Elbette! Ya sen kim? Menim adım Masuko. Eger maña yardım etseñiz, çoq memnün olurım. O, maskamnı tapqanıñız içün sağ oluñız, amma men başqa şey aqqında soracam. Neni? Peşimden keliñiz, ketkende añlatırım. Yıl-yıldan yaş makakalar beraber toplaşalar ve bir-birine temaşa köstereler. Bu er şey bizim başlığımıznıñ doğğan künü içün yapıla. Mesele şunda ki, biz er yıl aynı bir temaşanı köstermege endi bezdik. Bunıñ içün men yañı bir temaşa köstermege isteyim. O daa meraqlıca olsun dep. Siz bizge yardım etersiñizmi? Elbette. Pek yahşı. Endi bunı Astrakanğa aytmağa kerek. Astrakan kim? Mına o. Kel biznen, Astrakan, lafımız bar. Bu menim yañı dostlarım, ayvançıqlar. Olar maña doğğan künge bağışlanğan temaşanı azırlamağa yardım etecekler. Ya sen yardım etersiñ? Ebet, yardım eterim, oğlum. Çünki er yıl bir temaşanı baqmağa endi bezdim. Pek yahşı, öyle olsa başlaymız, dostlar. Amma bunı gizli yapmağa kerek, çünki bu temaşa bahşış olmaq kerek. He-he-he! Hem! Eh! Ey! Ey! Akinori saibim! Ne oldı, Poko? Hım! Şimdi bildim ki, Masuko dostlarınen beraber yañı temaşanı azırlay ve o biraz başqa olacaq. Şaştılarmı ne? Bu temaşa adette deñiştirmege olmay. Men razım! Aytqanıñ içün sağ ol, Poko. Gizlenip baq. Ne turasıñ? Ket! Vay, bu resimlerdeki aydutlar kim eken? Öyle pek qıçırma, bu teatrde çeşit yıllarda oynağan oyuncılar. Mına bu eñ açuvlı körüne, onıñ adı nasıl? Onıñ adı Akinori. O bizim nevbetteki başlığımız olmağa istey. İsteseñiz, temaşanıñ mündericesini sizge ikâye etmege olam. Elbette, ayt, bizge o pek meraqlı. Evellerde makaka sürüleri büyük ormannıñ tereklerinde yaşay ediler. Qıralları da pek aqıllı ve pek küçlü maymun edi. Adı Atoy edi. Onıñ qızı bar edi, dülber Atoya şeyhzadesi. Sen dülber dediñ, maña köre dünyada eñ dülber men olam. Diva, lafnı bölme! Episi genç makakalar istey ediler onen evlenip, sürüniñ yañı başı olmağa. Amma vaqıt keçti ve istegenlerinden tek eki maymun qaldı, balaban küçlü To ve kiçik arıq Ti. Qıral Atoy, qızını kimge evlendireyim dep ep şübelene edi. Bir vaqıt o ekisini özüne çağırdı da ayttı. Kim maña eñ qart terekni ketirse, o menim qızımnen evlenecek. Siz bu vazifeni özüñiz becermek kereksiz, kimseden yardım soramayıp. Eñ küçlü maymun ğalip olsun! Soñ kim yeñdi eken? Elbette ki, To yeñdi. Soñki yüz yıl içinde er sınavlarda tek o yeñe edi. Amma endi bunı tüzetmek kerek. Aydı, keliñiz bunı tüzeteyik! Temaşada kim ne oynacaq? Men Ti olacam. Qıralnı Astrakan oynar. Dülber Atoya şehzadeni ise Poko oynasın. Ne? Yoq, yoq, men şehzade olmağa istemeyim. Öyle olsa, dülber şehzade men olurım. Ne? Mümkün degil. Elbette mümkün, Poka hastalandı aytarıq ve onıñ rolüni men oynarım. Amma sağlığım yahşı da. Ah! Sağlığıñ yahşı edi, amma şimdi bellesem bu rolni oynap olmazsıñ. Soramağa isteysiz, kim to olacaq? E? Adet üzre bu rolni yañı baş olmağa arzu etken maymun ala. Ana, o çirkin Akinori, e? E, Olli, başqa çaremiz bizde yoq, endi ise azırlanmağa kerekmiz. Atsız! Qayda ketesiñ? Gezip baqmağa istediñ? Yahşı, amma bir şeyni sındırma! O, ana o dülber silâğa baqsa! Ha! Çastlı ekenim, çünki eykel sınsa işim çataq. Ne de güzel, menim de vaqıtım keldi. Aytqanım, maña lezetli bir çipçe özü keldi. Meni qorquzıp olmazsıñ, çünki bu çirkin maskalarnı çoq körmege alıştım. Mına bunı tanımayım. Kimni? Küreşçini kösteresiñ? Yoq! A-a-a! Mına, endi sınğan olğanını kimse körmez. Endi onı yapmaq kerek olacaq. Ay, yoq! Men yılan, qollarım yoq! Öyle olsa tiliñnen yap! Aydı, oyunnı baqayıq! Kelçi, Mobi, baqayıq, o ne yapmağa istey? Ebet. Akinori saibim, qorqmañız! Olar o qadar oynaylar, tap tereknen bağlı qısımnı deñiştirmediler. Demek ki, bu sene siz kene de ikâyeniñ qaramanı olacaqsıñız. Er kes ayaqqa turıp alğışlaycaq ve men niayet qıral olacam, çünki bizim başlığımız endi qarardan çoq qırallıq yapa. Biz teatrge ketkende men bu yerde bir saray körgen edim. Belki de anda kirip Akinorini yeñmek içün bir şeyler taparıq. Mına keldik. Qana etraflarnı baqayıqçı. Bananlar! Taze ve lezetli bananlar! Bananlarnı alıñız! Er şey azır, efendim. Siz mıtlaq qıral olursız! Ha! Başlığımız endi keldi! Temaşanı başlamağa mümkün! Menim qızımnen evlenmege istegenlerden tek siz ekiñiz qaldıñız. Bu men, eñ dülber Adoya şehzadem. Kim maña eñ qart terekni ketirse, menim qızım tek onen evlenir. Saqın sizge kimse yardım etmesin. Sen kel, To. Qıral azretleri, men ketirgen terekniñ yaşı 53. Şimdi ise Ti. Sen terekni ketirmek kerek ediñ, çalılarnı degil, sersem! Men yendim, çünki men ketirgen terek seniñkiden bayağı qart. Bu terekniñ adı Banzay, onıñ yaşı eki yüzden ziyade. Yardımıñız içün çoq sağ oluñız, dostlar! Aq yol! Yahşı qal, dostum! Oy, oy, endi tilim ağıra. Saba erte tursam, Çantama baqsam, aman, Ağlaya, sızlaya, Boynuma taqsam. Saba erte tursam, Çantama baqsam, aman, Ağlaya, sızlaya, Boynuma taqsam. Anayım, babayım, Yollarğa bıraqsam, aman, Yazılmız böyle yazılğan, Yanar giderim. Anayım, babayım, Yollarğa bıraqsam, aman, Yazılmız böyle yazılğan, Yanar giderim. Men atımnı bağladım. Nar ağaçına aman, Peşimini dolandım gül ağaçına. Ben adımnı bağladım nar ağaçına, Peçimi dolandım gül ağaçına. Menden çoq-çoq selâm olsun. Nazlı bacıma aman Nasıl etip dayandırdım Seniñ acıma Menden çoq-çoq selâm olsun Nazlı bacıma aman Nasıl etip dayandırdım Seniñ acıma. Aylan, aylan celidirmen, Cel turğanı da ah. Ağız qayda baqasıñ, Men turğanı da ah. Men turğanı da ah. Ağız qayda baqasıñ, Men turğanı da ah. Men turğanı da ah. Aqmeçittiñ çıqtım men atım oynaraq, Kadayım saña işanıp qaldım boydaqa, Qaldım boydaqa. Kadayım saña işanıp qaldım boydaqa, Qaldım boydaqa. Qadayım saña işanıp qaldım boydaqa, Qaldım boydaqa. Qadayım saña işanıp qaldım boydaqa, Aman, qaldım boydaqa. İşte, ürmetli vatandaşlar, añlağanıñız kibi, bizde bugün muzıkal böyle musafirlerimiz bulunmaqta. Keliñ, sizge olarnı taqdim eteyik. Demek, bugün bizim studiyamızda Erlan ağa Kürbedinov, Bağçasaray çalğı taqımınıñ solisti, Edem ağa Nebiyev, Bağçasaray çalğı taqımınıñ reberi ve Marlen ağa Halilov, dare ustası efirimizge Hoş keldiler! Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz! Keyfleriñiz nasıl? Köremiz ki, yahşı sabañız başladı, öylemi? Yahşı. Sağ oluñız! Raatlıq künleriñiz, Bağçasaray çalğı taqımı asılda nasıl keçe sizde? Allağa şükür, er bir şey yahşı keçe. Yahşı keçe. Nasıl başlana? Toylarnenmi ya da kelin çıqaruvnenmi? Ya da evdemi? Böyle de ola, böyle de ola. Vaqtın birinci bir-birimizge telefon açamız. Saat qaçta baracamız, ne yapacamız, soñ qave içemiz zapravkada, bu bizim adetimiz. Maşallah, zapravkada qave içmek, yahşı bir şey, yahşı bir şey. Çalğıcılarnıñ adeti. Soñ e baramız toyğa. Soñ toyğa, iş. Demek, añlağanıñız kibi, bugün bizim subetimizniñ mevzusı bu toylar olacaq. Yani qırımtatar toyları, böyle degen yır bar, bilemiz ki, lâkin böyle degen mevzu da bar ve problema bar asılda kerçekten de. Bugünki subetimizde qırımtatar toyları aqqında söz yürütmege isteymiz. Edem ağa, sizge böyle bir sual, qırımtatar toylarda bilemiz ki, şeñ ola, lâkin bu şeñlikni yaratmaq ne kerek? Elbette, duyğu kerek, çalğıcılar yahşı olsa, men bellesem, er şey yahşı olur. Çalğıdan bağlı, birinciden. Aha. Lâkin şimdi bilemiz ki, böyle insanlar bar ki, olarğa DJ dep aytalar, yañlışmasam, öylemi, Fadime? Ebet, ebet, Yani öyledir. DJ-ler, meselâ, olaraq bu duyğunı. Nu, DJ-lerin yaramay men aytmam, balalar çalışalar, Alla qolay ketirsin, amma tatar usulı kite, qalmay anda, anda başqaca. Yani evel-ezelden? Evel-ezelden, ebette, o yoq edi. Episi onı bile, davul, dare bar edi. O endi ğayıp ola şimdi bizde. Şimdi Acınıqlı oldı şimdi bu taraflı. Neçün desen, dare, mına, men bellesem, yaşlardan tek Marlen bar. Qartlardan bar adamlar, Yusuf ağa. Ne içün? Çünki qıyınmı çalması? Refat ağa, Yoq, ne içün deseñ, adamlar onı bilmege istemeyler. A, bilmege istemeyler. Yaşlardan mına tek Marlen bar, o bala istedi o aletlerni ögrenmege. Ebet. Maşallah, Marlen ağa. Maşallah. Balaçıq. Balaçıq. Aslında, e, Marlen ağa ayttı ki, şimdi vaziyet, qırımtatar toylarınıñ vaziyeti çataq, dep ayttı, eger bizim teleseyircilerimiz hatırlasa. E. Birinci yayınlarımızda. Erlan ağa, siziñ fikiriñizce, vaziyet öylemi ya da belkim de. Vaziyet, e, vaziyet öyle. Ne içün öyle oldı, men bellesem, bu kommertsiya tarafı da bar. Şimdi toylarda azca, toylar başqaca oldı, evel toylarına oşamay. Mına bu diceyler aytasız, çağıralar bir diceyni, o ebet çalışa, onıñ işi, qazana, işte qorantanı aqça ketire. Olarnı çağıralar, olar çalalar, işte ne qadar, nasıl aytam sizge, ne qadar toydan mülkün qazanmağa dep, men bilmeyim, işte qazanalar. Toydan qazanalar insanlar. Şimdi o, o mesele öyle. Erlan ağa, bilem ki, asılda böyle çalğıcılar arasında böyle söz bar, yani dogovor bir toyı. Men tolu manasınen bu añlamayım asılda, nasıl bu dogovor toyı? Dogovor işte, çağıralar işte çalğıcıların. Bu vapşe Qaydan keldi böyle şey? Bizim halqımızğa kelişmegen şey. Neçün deseñ, eveldeki bizde öyle yoq edi, qazaqlarda bar edi. Qazaqlardan keldi. Bu temiz qazaqlardan keldi. Neçün deseñ, qazaqlarda bar edi. Aqşını bereler, bu qadarlıq çalğıcılar çalalar. Şimdi böyle zaman oldı, Bizde de bizge de keldi o şey. Çalğıcılarğa bereler. Endi biz napayıq? Çalışmasa, çalışmaz deseñ, böyle de çalışasıñ, öyle de çalışasıñ. No, adetimizde öyle şey yoq edi. Ya siz buna nasıl baqaysız? Elbette yaramay baqam, no, çaremiz yoq. Çalışmaz deseñ, çalışasıñ. Neçün deseñ, kollektivimiz bar, kollektiv çalışmaq kerek. İş olmasa, kollektiv dağıla. Qoranta bar, elbette, o şeynen. Muzıkant o şeyge baqmay, muzıkağa baqa, iskusstvoğa baqa, men bellesem. O, birinci oğa baqmaq kerek. Onıñ içün aqça, o, ekinci tarafı. Onıñ içün cemaatqa biz bağlımız. Nasıl cemaat deycek, bizler de öyle yapacamız. Amma yaramay cemaat dese, biz oğa bağlımız, yahşı da dese, biz oğa bağlımız. Qırımtatar toylarında aslında ecnebiy endi halqlarnıñ da muzıkalarını sımarlaylar. Siz buna nasıl baqasıñız? Meselâ olaraq, siz aytasıñızmı olarğa, biz bu muzıkanı çaldırmaycamız, keliñiz, qırımtatar halq yırlarından, muzıkalarından seçiñiz? Bilesiz, biz aytmaymız. Ne içün desem, aytsañ, Halqımızğa yaramay olasıñ. Amma kelesiñ toyğa, toy sabısı ayta, men toyumda böyle-böyle şey olmacaq. Men, naprimer, yaqında qızıma toy yaptım, men İsa İsmailovqa ayttım, İsa, çiki-piki mağa qoyma, temiz tatarca olacaq. Toy öyle bir yahşı duyğunen kitti, i biz özümiz çalışqanda da quvanamız öyle toyğa tüşsek, biz özümiz sofrada olamız degen dayın. Ebette, kelesiñ çeşit türlü adamlarğa olmaycaq şeylerni qoyalar, internetten, vapşe bizim halqımızğa kelişmegen avalar. Bizler napayıq? Yoq, kimerde ola, nasıl aytayım sizge, mına keleler, öyle bir türküler sımalaylar, aqılğa zarar ayıp olsa da. Yapçıla, yapçıla, vot, yırı qaydan keldi? Onı qoymaycamız, nu, o asıl da kelişmey. Başqa türküler de kelişmey, nu, öyle türküler bar, men deyim da, aqılğa zarar. Yani medeniyetimizge iç de. Kelişmey, kelişmey, o pek yaramay şey. Neçün deseñ, bizim balalarımız Coyulıp kite er şey, bir şey bilmeycekler, bir şey haberimiz olmacaq. Bilem ki, evelleri böyle yırlar pek meşur edi, Taşkent lübimıy rodnoy degen, Çornıy glaza, şimdi bu yırlar, men toylarğa çoqtan endi barmadım, bu yırlarnı sımarlaylarmı? Sımarlaylar, elbette, o şeerlerden bağlı, Taşkent, Samarkand olam, o. Kim qayda yaşadı, e? Da, şeernen bağlı türkler, adlarnen bağlı türkler, olar Yaşaylar. Neçün deseñ, Elmaz bar, Aliye bar, ya da bir şeerniñ adları. O türkler yaşaylar. Amma ondan, bular da yaramay tügül, men desem. Olardan da çoq şey bar. Olar nostalgiyanen bağlıdır. Nostalgiya deyler, sımarlaylar. İnsanlar olarnı yaşadılar, olar onı alıp atamazlar. Marina ağa, ya müsbet, yahşı tarafını toylarımızda barmı, yahşı tarafı? Böyle şimdi bizim çalğıcılarımız o yaramay, bu yaramay, ya yahşı taraf qaldımı? Yahşı tarafları da bar. Yahşı tarafı onı bilesiz, birincisi toy, toylar ola, o birinci yahşı tarafı. Allağa şükür, halqımız toylar yapa, fikirleri bar. Nasıl diyeceñ, çalğıcıların tutalar, çalğıcılar kelip yaraştıralar, o O yahşı. Asılda şimdi toylar sayısı artamı, çoqlaşamı ya da? Yoq, açıq men bellesem, azlaşqan. Ya neden bu bağlı? Bilmeyim neden bağlı, bekim. Ya da çoqusı şimdi endi toy yapmaylarmı? Yoq, toy yapaylar. Toylar, Allağa şükür, toy bizim halqımızda fuqare yaşasalar da toy yaparlar. O yahşı, toylar bar, Allağa şükür. Eveldeki Çoq olğan vaqıtları yoq endi. Edem ağa, siz Bağçasaray çalğı taqımınıñ reberi olasıñız. Siziñ çalğı taqımıñız nasıl repetitsiyalarnı keçire, qayda keçire ve nasıl siz toylarğa azırlıqlarnı köresiz? Men Bağçasarayda Dom kulturada çalışam, Bağçasaraymızda. Anda kabinetimiz bar, elbette, ofitsialnıy biz çalışamız. Aftada eki kere repetitsiya yapamız, azırlenemiz, programmalarnı deñiştiremiz. Böyle programma ola. Kemersi toylar bar, mına Marlennen beraber çalışamız, dare olsun deyler. Soñ körüşip oturamız, nasıl yır seçip alayıq, nasıl programma yapayıq. Elbette, Onsız olmay. Pek güzel. Ayrı böyle bir azırlıqlar alıp barıla ve ğayet güzel. Kontsertlerimiz ola anda, Domkulturada bir, bilmeyim, Hıdırlezler, o şeylerge biz bağlımız. Ya bilemiz ki, şimdi böyle pek populâr olğan Makedoniya avaları, başqa millet vekilleriniñ avaları şimdi bizim muzıkanlarımız, çalğıcılarımız çoq çoq qullanalar. Ya siz ise? Bilesiz, men ne deyim, Çalmaq kerek er şeyni. Men yaramay demeyim, bu memleket, no, eger özüñ avalarıñ unutsañ, o avalar kerekmey. Özüñ şeylerni başta çal sen, programma olsun, toyda, kontsertte sen, ya da bir daneçik, eki daneçik olsun çet memleketlerden de. Maşallah. Erlan ağa, keçenleri Marlen ağamız bizim programmamızda bulundı ve böyle bir şeyni men soradım, yani niçün daima Çalğıcı Live programmasında, Vatan sedasında muzıkantlar daima küle? Marlen ağa ayttı ki, bunı Erlan ağa kelse, qısmetse Erlan ağadan sorarıq. Sağ ol. Erlan ağa, sizge sual, niçün çalğıcılar daima küleler? Yoq, nasıl, biz Çalğıcılar daima külelermi? E, olar pek şeñ insanlar. Aha. Şaqalarıñız çoq. E, bu dünyada ondan ğayrı da çoq bir ne şeyler bar. Mında kelip işte çalışamız, quvanamız. Ne bilesem, pek Göñül şeñ adamız. raatlığını E. sezesiñiz, e. Maşallah, bu aqta şimdi biz de bu subetimizni biz şimdi devam eterik. Fadime, şimdi keliñiz bir oyunnı oynayıq. Sayğılı ağalarımız, men sizge şimdi bir yırnı icra etmege teklif etecem ve siz bu yırnı icra etmege kerek olacaqsıñız. Qısmetse bu yır Eki çeşme olacaq. Eki çeşme yırı, bu bizim qırımtatar halq yırlarından birisi, çoq qullanılğan toylarda da, merasimlerde de. Mümkün olsa, Edem ağa, Eki çeşme yırnı bizge taqdim etiñiz, lütfen. Olurmı? Olur, olur. Mikrofon alayım. Ebet, buyurıñız. Eki çeşme yan-yana, Suv içtim qana-qana, Seniñ doğurğan ana, Olsun bana qaynana. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüp çivilesen saflığıma. Sallasana, sallasana yavluğını, Bir mektüp çivilesen saflığımnı. yazmana. Sallasana, sallasana yavluğına, Bir mektüp çekip bildirsen savlığına. Sallasana, sallasana yavluğına, Bir mektüp çekip bildirsen savlığına. Sallasana, sallasana yavluğına, Bir mektüpçik bildirsen savlığına. Sallasana, sallasana yavluğına, Bir mektüpçik bildirsen savlığına. Maşallah, kerçekten de pek yahşı şekilde icra ettiñiz, Edem ağa. Asıl da Eki çeşme yırı tarihı qaydan kele bizge? Oy, men kerçek aytsam, bunı aytmam, bilmeyim. Men bilem, halq yırı, çoqtan berli qartlarımız yırlay edi onı, sevemiz, yırlaymız, amma doskonalno aytıp olmam men. Amma Yalıboy türkülerine oşay, men bilesem. Yalıboy şevisinde. Erlan ağa, endi subetimizni biz devam eteyik, yani Çalğıcı Live programmasına. Qaytayıq. Ep bilemiz ki, bilemiz ki, ebet, çalğıcılar bu böyle şeñ insanlar, daima küleler, külümsireyler. Lâkin bu Çalğıcı Live programmasında bizim vatandaşlarımız endi soray, Halisa hanım yırlağan vaqıtta, e, Marlen ağa? Yırlağan vaqıtta çalğıcılar öz ara laf etip, soñ külmege başlaylar. Ne aqta olar laf eteler? Böyle sualler kele. Paylaşıñız. Meselâ, Halisa yırlay, er bir türküniñ öz variantları bar. Onıñ bir dört, beş variantı bar. İşte, Halisa yırlay, öz variantı, biz kelişken variantımız. İşte, yırlağanda aqlına kele, birisi nasıl yırladı, belki bir şey yañlış yırladı. Belki oña da baqıp külemiz. Men bellesem. Marlenge baqıp külemiz. Cemaat televizor baqqanda ister edi, çalğıcılar oturğanda külip otursınlar. E, e, e. Erlan onı yapa. Baqa Marlen, baqa Marlen külmey, men onı şeñlendireyim dey. A, öylemi, ğaye, a, maşallah. Asılda vatandaş. Onıñ içün Marlen ağa ayttı, Erlandan sorañız siz. Öylemi, Marlen ağa? Generator. Ğayet güzel usul, e. Meselâ, toylarda çalğanda mında adamlar endi bizi tanıy da, kelip soraylar, mında Yayla boyunda çalışañız, çalışasız, Music Live çalışasız. Soñ deyler, ya Marlen ne içün laf etmey, laf etmege bile asıl, er vaqıt başnen avley. A, onıñ içün de külesiz. O nemoy dep bizden soraylar. Yoq, Marlen ağamız, bilemiz ki, bu bizim Dare ustamız yahşı bir şekilde çalmaqta. Utançaq bir adam. Utançaq, yani Duyğularını aleti ile ifade ete. Marina ağa, ne içün böyle aytalar? Ay, bir şey degil. İşte, ürmetli ağalar, yazıq ki, vaqtımız soñuna yetmekte, sizlernen saqlaşmağa vaqtımız da keldi. Efirimizge kelip, efirimizni yaraştırğanıñız içün çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Bağçasaray çalğı taqımına bizden büyükten selâmlar olsun. Kelecekte, qısmetse, cuma aqşamı künü Vatan Sitası radiosında Çalğıcı Live programmasında körüşerik. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Sağ oluñız. İşte, ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz. Şimdi keliñiz, ep beraberlikte Vatan ile saba programması çerçivesinde muzıkal klipni beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Bo'lib yaqin qilay yurag'ing. Qorong'u tunda o'zim bo'lay chirog'ing. Yoningda bo'lib yaqin qilay yurag'ing. Voy, Ulug'bek Rahmatullayevmi? Qo'shnimiz Shahzodaga o'xsharkanmi? Shahzodani o'zi-yu, tanimadingizmi? Yo'q-e. Ğayet güzel klipni biz seyir ettik, qıymetli teleseyirciler, amma ondan evel de bizde şeñ tarzda musafirlerimiz ile ğayet güzel subetimiz keçti. Biz de buna quvanamız. Siz, men bellesem, biz ile birlikte seyir ettiñiz. Ve neni aytmağa ister edim ki, biz endi Kerçek şaqa rubrikamız aqqında da laf etmege ister edik, qıymetli teleseyirciler. Bizim milliy teatrimizniñ sanatkârları Er vaqıt ğayet güzel şekilde azırlıqlar köreler ve keyfimizni yükseltmek içün areket eteler. Ebet, ürmetli vatandaşlar, endi levhamız azır olıp turmaqta. Bilesiz nasıl, Fadime, ne vaqıt bizim artistlerimiz bizge kelip, bizge kelip başqa yerlerge barıp bu levhalarnı azırlağanda, bütün İnsanlar bu körgen şeylerni o qadar küleler ki, ve daima soraylar, ya bu qayda kösterilecek, bu neler yapıla ve ne vaqıt bunı seyir etmege mümkün. E, biz ise olarğa añlatamız ve tek bizim programmamız çerçivesinde Kerçek şaqa rubrikasını bizim vatandaşlarımız seyir ete bileler. Demek, kel, Fatime, ep beraberlikte bu meraqlı bir rubrikanı seyir eteyik. Kerçek şaqa rubrikası siziñ diqqatıñızğa avale etile. Buyurıñız. Hop! Ayda, ayda. Olamaz! Biz meşğulmız. Añladım, añladım. Yahşı ilâc. Keç, oturıñız. Sağ ol, balam. Dımıyıq. Böyle. Demek, başıñız aman-aman patlaycaq. E, balam. Aşqazanıñız ağırta, qollarıñız qaltıray, ayaqlarıñızğa basıp olamaysıñız. E, balam. Teniñiz sızlay. Közleriñizde nasıldır bir telâş bar, qan basımıñız daima yüksek. Apte, ya siz qaç yaşındasıñız? 18. Yüzgece 18 qaldıñız. Apte, sizde daa skleroz bar eken. Ürmetli vatandaşlar, Kerçek şaqa rubrikasını beraberlikte seyir ettik. Kerçekten de meraqlı şeyler. Yani bizim ekimlerimiz böyle, olar da pek şaqacı insanlar, bizim vatandaşlarımız, asıl da bu bizim milletimizge ait bir şeydir. Ve biz, biz bunı añlamaq kerekmiz ve ayatımızda daima böyle praktik etmege kerekmiz. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz ep beraberlikte baqayıq, Millet telekanalında bugün neler-neler kösterilecek, nasıl meraqlı programma ve levhalar bizni bekley? Fazime hanım, Ebet, men keliñiz, tamam buyurıñız. endi aşıqam onı seslendirmege. Qıymetli teleseyirciler, tamam bizim yayınımızdan soñ Balalend, bizim kiçik mühbirlerimiz de öz yaşdaşlarını meraqlı ve faydalı malümatlarnen kene de quvandırmaq azırlar. Bugün, bazar künü, Millet telekanalı Balalend adlı yañı leyhanı taqdim ete. Yañı rubrikalar, mevzular, ğayet çoq sürprizler sizni yañı studiyamızda beklemekte. Çoqtan-çoq faydalı eglencelerni bugün saat on birde Balalend programmasında tapa bilesiñiz. İç qaçırmañız! Krımomaniya, soñra ise saat on, on ekide Elvina Memetova yañı nevbetteki meraqlı seyaatqa yol alacaq. Krımomaniya programması Qırım cenübiy yalısınıñ güzelden-güzel meydanlarında kezecek. Bugün mühbirimiz sizge Mishor ve Gurzufnıñ dülberliklerini kösterecek, yani birinci Qırım kurortı, Puşkin adına zeytünlik, ğamlı Mishor suv anası, sırlı gece İlâhesi. Böyle acayip seyaat sizni mıtlaqa pervasız qaldırmaz. Demek, qaçırmañız, saat on ekide Millet telekanalında seyir etiñiz. Ve Yayla boyu, aqşam, qısmet olsa, saat yigirmide, Yayla boyunıñ nevbetteki yayınında milliy nağmeler ve yırlar yaş nesilniñ icrasında yañğıraycaq. Mamet Harhara daima halq türküleri ile meraqlana edi. Büyük sevgi ile yırlaycaq. Bekir Zidlovskiy, aranjirovşik, halq yırları ve muzıkası üzerinde çalışa, öz fikiri ve baqışı ile siznen paylaşacaq. Bugün, bazar künü saat yigirmide Yayla boyu milliy yırlar ve olarnıñ manası muzakere etilecek. Tamam böyle bizde şeñ ve meraqlı programma, qısmet olsa, taqdim etilecek, iç qaçırmañız, qıymetli teleserçilerimiz. Ebet, ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz ve Fatime, şimdi kel, bizim vatandaşlarımızdan selâmlarnı qabul eteyik. Olar o qadar çoq ki, vaqıt bile yetişmey. Demek, ürmetli vatandaşlar, Selâm, Vatan adlı rubrikası siziñ diqqatıñızğa. Buyurıñız. Ürmetli vatandaşlar, Vatanımıznı taşlap bir yaqqa ketmeñiz. 70 yıl munasebetinen küreşip, tırışıp mına bugünki künge eriştik. Allağa çoq şükürler, Vatanımızda yaşamaq içün Pek köp daa işler yapmaq kerekmiz. Bahtlı olıp, bala-çağalarımıznı östürip, toyların, quvançlarını körip yaşamaq epimizge Alla nasip eylesin. Menim tilegim, mabet, tatlı mabet yaşamağa Qırımda, özümizniñ Vetanımızda. Balalarımızğa episine savlıq, selâmetlik. Men 34 yıl bala dohtorı bolıp çalıştım. Men tileymen, bizim balalarımız, torunlarımız, bizim vatandaşlarımız sağlığı yahşı olsun, bahtlı-çastlı olsun, da bek yahşı yaşasın Qırımda. Крымчанам хочу пожелать только жить дружно, в мире, Вот как мы живем сейчас в Крыму, чтоб не было никогда ни войны, а вот было мирное небо над головой. Самое главное, вот, ну, как одна семья, чтобы мы жили одной семьей. Aziz halqım, menim milletim, er daim biz özümizin Vatanda yaşayıq. Bizim Vatanımız bu Qırım, bu Vatanımız bizim cennet yeri. Balaçıqlarımız başqa yerlerde Oqusalar da, episi mında qaytıp kelip, öz Vatanımızda inkişaf etsinler, özümizin Vatanımızğa hızmet etsinler, özümizin Vatanımızda yaşasınlar. Bizim Vatanımız eñ güzel cennet yeri, özümizin tamğalı bayrağımıznen, mavı kökümiznen, Qara deñizin şuvuldasınen beraber ana tilimizde inkişaf etip, balaçıqlarımızın da ana tili balalarımızğa aşlap, öz tilimizde laf eteyik, torun-torunçalarğa ana tilin ögretip, ana tilini devam etip, inkişaf etip, öz yerimizde yaşamaq qısmet etsin. Nevbetteki sıcaq selâmlarnı biz qabul ettik, qıymetli teleseyircilerimiz. Biz pek hoş duyğularnı şimdi is etemiz ve sizni de olarnı bizge canlandırmağa teklif etemiz. Nevbetteki sefer qısmet olsa, siziñ selâmıñıznı biz mında canlı şekilde sizge taqdim etmege ister edik. İşte, ürmetli vatandaşlar, nevbetteki musafirimiz endi efirde, keliñiz, sizge onı taqdim eteyik. Demek, bugün bizim studiyamızda Boğurça qasabasınıñ imamı, ilâhiler icracısı Bekir bey Adilov. Selâm aleyküm, Bekir bey! Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Hoş keldiñiz efirimizge. Hoş buldıq, inşallah. Raatlıq künleriñiz nasıl keçe, nasıl asılda raatlıq künleriñizni keçiresiñiz, Bekir bey? Ana, raatlıq künler bizim programmamıznen Vatan ile saba programmamıznen keçe işte. Bu da fırsatnen faydalanıp mında keldik bugün sizlernen beraber olmaqta yahşı bir Teessuratlar beraberlikte duymağa bu balaban bir bahttır, kerçekten. Elhamdülilâ. Maşallah, men ümüt etem ki, Boğur, Boğurça qasabasınıñ sakinleri bizim programmamıznı seyir eteler ve şimdi Bekir ocamızğa qısmetse qol tutaylar ve bekleyler meraqlı-meraqlı şeylerni, aceba Bekir ocamız bizge ne aqta tarif etecek, e? Pek meraqlı. E, ne aqqında biz, bizim nevbetteki sualimiz, birinci sualimiz, Abdulla bey? Birinci sualimiz, Bekir ocam, asılda siz imam olaraq Boğurça qasabasında çalışasıñız. Asılda şimdi Boğurça qasabasınıñ cemaatı aqqında söz yürütmege isteyim. Cemaatı camilerge, cuma namazlarına ğayrı, beş vaqıt namazğa nasıl qatnaşalar? Acayip bir sual, pek aktual bir sual. Maşallah, şimdi kene de aytam, fırsatnen faydalanıp, bütün bizim teleseyircilerimizge, bütün bizim Boğurça qasabamızğa ve bütün Qırımda yaşağan Peyğamber Muhammed Mustafa ümmetine, keliñiz beraberlikte bu vaqıt namazlarında olayıq, Allahnı hatırlatayıq ve mahsus birlikte, beraberlikte bereketniñ duyğusını, inşaAllah, duyayıq. Boğurça qasabasında, bu eñ balaban bir qasabalardan biridir, onıñ içün vaqıt namazları yahşı, canlı bir şekilde keçe, elhamdülillah. Onıñ içün bizler de tırışamız er vaqıt yerde, yerinde olmağa, ezanlarnen böyle kibi insanlarnı davet etmege vaqıt namazlarına. Onıñ içün, elhamdülillah, bugünge bugün şükür, tendentsiya köstere ki, bizler yerinde olup, Allah rizası içün insanları qarşılamağa azır olsaq, insanlar da, meselâ, böyle kibi Allahnıñ davetinen, ezannen camige keleler, elhamdülillah. Ocam, ya cemaat içün nasıl dersler berilemi? Ebet, cemaat içün. Suhbetler de ola. Ebet, ebet, ebet. Şimdi bir metodika peyda oldu yaqında, böyle bir daa da ziyade individual bir şekilde derslerni bermege. Çünki mında daa da bir faydası daa da çoqtur. Ve individual bir şekilde derslerni berseñ, meselâ, çoqsu şeyler añlaşıla ve endi böyle bir çoq sualler da ortağa peyda olmay. Elhamdülilâ. Ve bunıñ yanında da, meselâ, cemaatnen olunğan dersler olıp keçe. Er raatlıq künlerinde, cuma, meselâ, kününde, şimdi kene de fırsatnen faydalanıp aytam, cuma kününde yatsı namazınıñ vaqtında, meselâ, yatsı namazından soñ böyle kibi suhbet olıp keçe, biz alıp baramız. Ya, ocam, balaçıqlar içün, balaçıqlar içün bir de bir programma barmı? Yani tamam balaçıqlar içün raatlıq kününde, bazar kününde. Tamam balaçıqlar içün yatsı namazdan soñ. Yoq, yatsı namazından soñ degil. Tamam balaçıqlar içün bazar kününde saat üçte, meselâ, aqşam namazından, aqşam namazına qadar Ekindi namazından, namazından başlap, aqşam namazına qadar böyle kibi dersler olıp keçe balaçıqlar içün. Tek Boğurça qasabasınıñ sakinleri içün içün bu dersler, ocam, ya da başqa, mesele olaraq, Yaqın yaşağan. Borçoqra qasabasından, belki de Qarasuvbazardan kelgen vatandaşlar Sizge kele bilermi? İllerde bekim öyle, öyle de olur, amma. Yoq, lâkin siz olarnı qabul etesiñiz, öylemi, ocam? Ebet, ebet, bizge episine, Allahnıñ evi episine açıq. Ay, maşallah. Elhamdülilâ. Ay, maşallah. Pek güzel, maşallah. İsteseler kelsinler. Bizim yanımızda Hoşkeldi olğan qasaba bar. Soñ bu Belaya degen qasaba bar. Olar da ondan, o taraftan keleler daa da ziyade, çünki yaqın olğan soñ, oñaytlıdır ve balaçıqlar. Talebelerniñ sayısı tahminen, ocam, ne qadar? Tahminen, maşallah, bu balaçıqlarnıñ sayısı pek çoq. Bizde yazda da bir kamp olıp keçken edi balaçıqlar içün. Tahminen bir 50 bala toplağan edik biz. Şimdi oları episini kene de bir arağa toplasañ, kene de bir 50 bala olacaq, daa da ziyade ola bilir. Maşallah. Fatime, şimdi kel ocamıznıñ, bilemiz ki, ocamız yahşı bir ilâhilerni icra ete. Ebet. Ocam, mümkün olsa, bir ilâhini, tamam, bizler içün, bizim vatandaşlarımız içün bağışlañız ediye olaraq ve soñra qısmetse biz subetimizni devam eteyik. Olurmı, ocam? İnşallah. Nasıl ilâhi olacaq, ocam? Bilesizmi, şimdi oñaytlı bir ilâhi tam Peyğamberimizniñ salâllahu selâmniñ aqqında olsa yahşı olur, çünki Mevlüt ayıdır, Rabiul-Avval ayıdır. Onıñ içün, inşallah, şimdi fırsatnen faydalanıp, keliñiz, Adı güzel Muhammed degen ilâhini icra eteyik. Nasıl icra eteyik? Akapel bir şekilde. Çünki ne demek akapel? Meselâ, muzıkasız. Çünki muzıkasız ilâhi daa da yahşı, teren bir şekilde manasını bildirir ve insanlarnıñ yüreklerine yani yetip varır. Ümüt etem. Pek güzel. Mıtlaqa. Demek, ocam, söz sizge berile. Buyurıñız. Adı güzel Muhammed Bekir Adilovnıñ icrasında. Canım qurban olsun seniñ yoluna, Adı güzel kendi güzel Muhammed. Kel şefaat eyle kemter quluna, Adı güzel kendi Güzel Muhammed, kel şefaat eyle kemter quluna, Adı güzel kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoqtır cefası, Ahirette olur zevqı sefası. 18 biñ alemin Mustafası, Adı güzel kendi Güzel Muhammed, ya Rasul-Allah, ya Habib-Allah, ya Şefi-Allah, ya Nebi-Allah, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, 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 sallallahu aleyhi ve sellem. Maşallah. Maşallah, Bekir oca, pek yahşı bir şekilde ilâhini icra ettiñiz. Ocam, asıl da ilâhilerni icra etmege ne vaqıttan berli başladıñız? O ilâhilerni icra etmege endi aman-aman beş yıl olacaq, tahminen icra etkenim. Maşallah. Bu belli bir adiselernen bağlı. Pek Allağa çoq soñsuz şükürler olsun ki, böyle kibik yolnı maña köstergeni içün. Elhamdülillah. Elbette, bir qaç insanlar buna sebepçi oldar, bu yolnı seçmek içün. Bizim, meselâ, metr, meselâ, mülkün aytmağa, nam qazanğan, belli olğan Rustem Memetov degen icracımız, maşallah, qol tutqan edi. Bir qaç nasihatlar bergen edi. Yani Hadis Sabiyev öz tarafından da, Kel, kel, bu doğru yol, böyle icra etseñ yahşı olur, dep aytqan edi. Maşallah. Ne yapacañ, nasıl sen qabul etmeyeceñ? Göñlüñ, fitret meselâ, Allahtan kelgen soñ, böyle evelden, göñül yahşılıqqa daa da ziyade ıntılğan soñ, ana işte, bir yahşı yolğa da Ulaştırdı Allah subhane teala. Ayırmasın yani. Maşallah, Allah Teala yardımcı olsun. Maşallah. Ocam, sizge şimdi bir oyunnı oynamağa teklif edecem. Bilgeniñiz kibi, endi biz bizim musafirlerimizge bir de bir vazifeni beremiz ve musafirimiz bu vazifeni becermege kerek. Eger becermese ne olacaq, Fadime? Oy, bilmeyim, neler eken. Biz onı soñ tüşünip taparıq, e, ocam. İnşallah. Demek, ocam, baqıñ, siz ilâhilerni icra etesiñiz. Sizge böyle bir rica olacaq. Şimdi siz ilâhini icra etmek kerek olacaqsıñız. Yani, rep böyle bir janrı bar, ocam, bilesiñiz? Rep, elbette, siz bilmek kereksiñiz. Tarzında, e? Ebet, bilemiz. Rep tarzında. Men, demek, sizge ritm desem, belkim de men bu qadar çoq ritm bilmeyim, lâkin rep şeklinde, ocam, ilâhini Ebet, Tala al-bedru aleyna olsun, mesele olaraq, ocam. Tala al-bedru aleyna. Acayip bir. Böyle rep şeklinde, muzıkasız, lâkin repke böyle yaqın olsun. Mesele olaraq, bizim yaşlarımız belkim de, ne içün bunı aytam? Çünki, ocam, yaşlarnı şimdi baqıp, belkim de, olar da aveslenir ve olar da ilâhilerni icra etmege başlar. Rep bir şeklinde de. E, olsun öyle. Estağfurullah. Muzıkasız. Yani, bilemiz ki, ilâhilerniñ manası daa da ziyade, meselâ, insannıñ göñüllerini açmaq, Allahnı hatırlatmaq içün, Peyğamberimize salâvatlar ketirmek içün bir fırsat. Nasıl olacaq bilmeyim, amma oyun olaraq. Ebet, ebet. Oyun, Bu ciddiy şey degil, elbette, bilemiz, böyle şey aslında aqılğa zarar bir şey, lâkin bu oyundır ve o bu oyunnıñ manasını añlamaq kerekmiz. Yani bundan evel bir levha olğan edi da, Kerçek şaqa adlı. E, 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 ocam. Yani, yani kerçek olsun, yani. Oyun olsa da, kerçek olsun, yani. Ocam, Talâ al-bedru aleyna. Yani, Abdulla dostum, sen endi maña bir yardım ete bilesiñmi? Çünki men bu rep olğan şeyni da ciddiy bir şekilde bilmeyim. E, men saña şunı kösteririm. Men asla çalğıcıyım, dostum. Dareci, e. Şunı men saña yardım eteyim, demek ki. İnşallah, men biraz net añlayım, yani nasıl. Aletsiz, mana. Tamam. Mına. Talâ'al bedru aleyna min feniyyatil vedâ Vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi dâ Ay doğdu üzerimizden veda tepelerinden Şükür gerekti bizlere Allah'ın davetinden Tala'al bedru aleyna min feniyyatil veda Vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da Ma da'a lillahi da. Hay maşallah, maşallah ocam. Pek yahşı oldı. Eger de bir bilsek, şimdi Marlen ağamıznı qaldırar edik. Marlen ağamız yahşı bir dare ustası, o sizge yahşı bir ritm berer edi. İnşallah. Men ise, elbet, dostlar. Yo, yahşı oldı ya, elhamdülillah. Yahşı oldı. Ocam, çoq sağ oluñız, yahşı bir şekilde oldı. Ocam, şimdi vaqtımız soñuna yetmekte, ne yazıq ki, vaqtımız soñuna yetmekte. Yaşlarımızğa sizden nasıl böyle bir tilekleriñiz olur, ocam? Yaşlarımıza birinciden oca olaraq endi Nasıl tilekler? Nasıl tilekler? Dinge yaqın olmaq. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyurdı, Allah subhanehu ve teala maña iç bir şeyni böyle ziyadeleştir demedi, ilimden ğayrı. Evet. Meselâ, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne qadar ilimli olsa edi de, ne qadar böyle göñlü açıq olsa edi de, ne qadar dinni eñ yahşı bir şekilde kütken, eñ yahşı bir şekilde bilgen insan olğan soñ, Ne yapqan edi? Bir kiçkene bir duaçıq yapqan edi. Rabbi zidni ilman. Ya Rabbi zidni ilman. Demek, Ya Rabbi Allahım, menim ilimni sen arttır. Sen menim ilimni, ne içün ilimni arttır? Çünki ilim degen şey bizlerni cennetke kirseter, inşallah. İnşallah. Ve bütün bizim yaşlarımızğa böyle bir rica, tek yaşlarğa degil, yani bütün bizim halqımızğa ilimni daa de İnkişaf etsin. İnkişaf etip, bilmek, yani İslâm diniy ilimni alıp, inşallah, cennetli olmağa. Ve epimizge, inşallah, Allah Teala cennette qomşu olmağa qısmet eylesin, ilimni alğan soñ. Maşallah. Boğurça qasabasınıñ imamı, ilâhiler yırcısı Bekir oca Adilov efirimizde bulundı. Çoq sağ oluñız, ocam. Allah Teala sizden razı olsun. Siz de sağ Sağ oluñız, kelip yayınımıznı yaraştırdıñız. Allah razı olsun. Ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz ve nevbette bizde Fakthane adlı rubrikası bekley. Bugün aceba ne olacaq? Qırım hanlığı aqqında söz yürsetilecek, yani yedi fakt Qırım hanlığı aqqında. Keliñiz ep beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm, dostlar! Siz ile Fakthane rubrikası ve bugün biz sizge Qırım hanlığı aqqında yedi fakt azırladıq. Diqqat ile diñleñiz ve kerek olsa yazıñız, çünki soñ imtian bereceksiñiz. Bir. Qırım hanlığınıñ üç paytahtı bar edi, 40 Yer, 1441 senesinden 1490 senesine qadar, Salaçıq, 1490 senesinden 1532 senesine qadar, Ve Bağçasaray, 1532 senesinden 1783 senesine qadar. Eki, Qırım hanlığı çöl ve Qırımnıñ dağ aldı qısmından ğayrı, Tuna ve Ozu, Azaq deñiziniñ yalısı ve zemaneviy Rusiye Krasnodar ülkesiniñ büyük qısmınıñ saibi olğan edi. Üç, Qırım hanlığı qaplağan meydannı tahminen Tacikistan, Bangladeş, Surinam, Tunis degen zemaneviy memleketlerinen qıyaslamaq mümkün. Dört, Qırım hanlığı devrinde qırımtatar tili devletara statusını taşığan edi. Beş, Qırım hanlığınıñ eñ genç hanları 18 yaşında ediler, olardan birinci Ğazı Girey ve ekinci Ğazı Gireyniñ oğlu Toqtamış Sultan. Altı, Genç Qırım hanlarını terbiyelemek maqsadınen sıq-sıq çerkezlerge yollay ediler. Yedi, Qırım hanlığınıñ bütün keçinişi devamında tahtqa 44 han çıqqan edi, amma olar 56 kere devletni idare ettiler. Selim Girey atta dört kere tahtqa çıqtı, Mengli Girey ise üç kere. İşte böyle! Nasıl, begendiñiz? Ümüt etem aytqanımnı diqqat ile diñlediñiz. Bütün ocalarnıñ arasında men eñ sert ve çoq sorağanımdan belli olam. Qorqtıñızmı? Qırım Hanlığı aqqında ğayet güzel ve faydalı bilgilerni aldıq, bilgi saipleri oldıq, demek ki, qıymetli teleseyirciler, biz endi olarnıñ qafamızda bir yerge ayırdıq olarğa, pek güzel. Ve neni da qıymetli teleseyircilerimiz aytmağa ister edik, bu kibi qadimiy yadikârlıqlarımıznıñ emiyetini bileyik, ziyaret eteyik ve olarnı nesilden nesilge añlatayıq. Ve, ürmetli vatandaşlar, ocamız aytqanı kibi, bu duanı, Rabbi zidni ilmen duasını bizge ayttı. Biz de daima öz dualarımızda Allahu Tealâdan ilimni, yani daa ziyade bizge bersin diye dualarnı etmek kerekmiz ve balaçıqlarımızğa dinen alâqalı mevzular, dinen alâqalı ilm, ilim ve asıl da umumiy alğanda ilimli, oqumışlı olsunlar diye ve daima bizim halqımız ögde olsun, birinci sıralarda olsun diye Balaçıqlarımızğa yahşı ilimni ögreteyik ve özlerimiz de olar içün örnek olayıq, çünki quş yuvada körgen şeyni yapar degen atalar sözü bar. Ürmetli vatandaşlar, ne yazıq ki, bizim vaqtımız soñuna yetmekte ve biz sizlernen sağlaşmağa mecbur olamız, öylemi, Fadime? Ebet. Biz sizge hatırlatamız, eki kün devamında saat doquzdan on birge qadar siz ile beraberlikte Abdulla Acı-Osman. Ve Fadime Seytmamut bulundılar. Biz sizge kelecek aftağa qadar sağlıqnen qalıñız dep aytamız. Körüşkence! Bu zamanda Ferhat olmaq zor gelir Dağ bulursun ama Şirin bulamazsın Bu zamanda Mecnun olmaq zor gelir Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın Bu zamanda aşık olmaq Zor gönül, sen bu düşüne hayrayor gönül. Aşk dediğin yürekteki kor gönül. Ateş bulursun da kül bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay Sen bu kurşunu yine mi yedin Hani aşk bize gurbetti Yine mi sevdin Vay delikanlı gönlüm vay Sen bu kurşunu yine mi yedin Hani aşk bize gurbetti Yine mi sevdin Yalan dünya Yalan dünya. Seni senden alan aslı bulamazsın. Bu zamanda Tahir olmaq zor gönül, Aşkı cellat olan Zühre bulamazsın. Bu zamanda aşık olmaq zor gönül, Sen bu düşine hayrayor gönül, Aşk dediğin yürekteki kor gönül, Ateş bulursun da kül bulamazsın.